Vannoiya YouTube le Facebook Thinglhang News, Thadou News Channel a konin, tuni nisim 1 Lhaphul kum 2025 nikho in jong, vannoi thusoh dangdang ho Thadou paova kiledoh ngailhahna nei kit tau hite. Pao hin ledoh a Liansingson Elmun, thusoh nasima keima Vahsi. Thusoh kimu dungjuiyin May 1 a kona ATM mangcha sum withdraw kibolset le rupees 23 kikat ding ahi, hiche hi ahile, lhaset free withdrawals limit mangcha ho a ding ahi akiti. Israel media a kon thulhut kimu dungjuiyin, Wednesday nikho chun Jerusalem muna gam meikah nasatah ana umin, hiva chun mihem 7000 val jel munbitna muna chondoh ana hiuvin ahi. Hiche meikah jeh in highway ijat ham khat akikhah tan, chule Jerusalem le Tel Aviv kijotmatna jong ana kikhah tan ahi. Israel Foreign Minister Gideon Sa'ar in gamdanga akinaipi mi ijat ham hiche meikah phalmit khom dingin kithopina jong athumin, chule National Emergency jong phondoh ahitai tin report na chun akimun ahi. Pakistani sepai hon nikho sagi kijomin Jammu and Kashmir mun Kupwara, Uri le Akhnoor mun ho Line of Control, LOC, ceasefire um chu ana sukeh jing uvin, firing ana bol jing u toh kilhonin Indian Army hon lethuhna ana pe jing uve tin thusoh chun aseiyin ahi. Ahin tuchan hin athi amang ima akija hetchet hinaipon ahi. Indian Army hon aseinauva, Pakistan Army hon ceasefire suhkeh a thal hin kap jing u jongle kivenna a kile donbut ahi nalaiyin, akilethuh tahtah na ahipon atin ahi. Hiche kiboina umlona hi hile Pahalgam terror attack a kipat hung um pan ahidan report chun aseiyin ahi. Tuni chun Saipom kho Tengnoupal District muna mun phabep operation ana bolna uva, security force hon bunkers thum ana suse uvin, chule manchah phabep le apohkeh thei eight IEDs, hand grenade eight le 25 electric detonators ho ana man uvin ahi. Wednesday nikho chun Tamenglong District, Manipur a gam chungchang Dailong, Duigailong le Old Tamenglong khomipi te kikah a boina nasatah ana sohdoh in, hiche kiboina a chun milham 14, security personnel 12 ana kitongkha tan ahi. Lanva TD Block a um relief camp khat na kum 9 bep numei chapang khat melsetah a kisuhset jouva kithat toh kimanin, police hon mithatpa ana mandoh tauvin ahi. Hiche a case chu Women Police Station Lamka a ana kijihlut in ahi. Police a kon thusoh kimu in aseina a chun, koi khut nung ham tin hetdoh dingin pan nasatah in akilah in, chule CRPF ho uicha jong akimang e ati. Doh thei thei akidong in, chule ahoulimpi thei thei akihoulimpi in, chule hiche nikho a thil umdan ho akinung vet kit na konin, mi khat police hon ana man tai tin thulhut chun aseiyin ahi. Hichan chu hi tun lha Thinglhang News ngai u, muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.